Takulandirani. Ndi nthawi ya nkhani za chisankho 2025 kuchokera kuno ku MBC. Iyi ndi programu yomwe timakupatsani nkhani za chisankho pomwe dziko lino likukonzekera kuchita chisankho cha president, aphungu komanso makhansala pa 16 September pano. Muli ndine Smart Chalika ndi mzanga Isavita Wilima. Kuyambapo ndi programu yathu, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera watsindika kuti boma lake lipitiriza kumanga zitukuko zokhazikika komanso zolimba mu ndime yake yachiwiri mu ulamuliro wake ngati president wa dziko lino. Dr Chakwera ayankhula izi pomwe amachititsa msonkhano yoyimayima mu mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi Dr Chakwera, ndime yake yoyamba mu ulamuliro wake yakumana ndi mikwingwirima yochuluka, komabe sizinawalepheretse kuti achitebe zitukuko zooneka. Akufotokoza. Ndifuna ndikuthokozeni nonse. Ndikudziwa kuti pano tayima pano msonkhano wongoyima pa njira wayimitsa zambiri, koma ndikuyamikeni chifukwa ulendo wina ntayima pano ndakupemphani, tiyeni mukalembetse, nyani samlekera munda. Ndiye ndamva kuti mdalembetsadi. Nzedi wadi? Ndinu angati mdalembetsa? Takwezani manja anuwo. Ah, konse uko mdalembetsa wadi? Mukavota atu wadi? Anga nkhope ya Chakwera nkusowa ngati moti chizindikiro cha tambala nkusowa ngati moti baba Steve Malondera nkusoweka moti kansala wathu nkusoweka, ndiye kuti nkhani yatha wani. Koma chachikulu nchakuti wina asakakhale ayi, chifukwa manambala tikuwafuna ndi onsewo, manambala wochulukira. Inuyo ndinu anthu omvera. Ife zaphokoso sitizidziwa, ife ndewo sitichita. Chauta adamanga manja, mphamvuzo tili nazo, koma sitichita ndewo yayi. Pakamwa tili napo, koma sititukwana yayi. Ambuye adatseka pakamwa. Ife tikwamfuna mtendere, tikwamfuna chilungamo, ife tikwamfuna anthu okhalirana bwino. Dziko lonse la Malawi la tonse, palibe wina azilembera malire mzake. Tonse tisungane, tilerane bwino. Tere kuzitukuko zidayambikazi zipitirira ndithu. Tsiku limodzi la masikuwa apa padzuka chiyunivesite chija. Tsiku limodzi la masikuwa tiona mudzi uliwonse magetsi atafika, madzi akhondo atafika. Tsiku limodzi la masikuwa tiona kuti chitukuko cholimba tikumangachi chifikire aliyense, chifukwa mkamamanga nyumba ikafuna mkafuna ikhale yayitali monga zilili mtawuni muja, amakumba maziko pansi mozama, koma maziko ambiri saoneka ayi, ndiponso maziko ambiri saoneka mokongola yayi. Chifukwa chake nthawi ngati izi zoti timakoza zinthu, mukhoza kuziona zina ndi zina ngati sizili bwino, koma ndikutsimikizirani kuti chilichonse chili m'malo mwake, ndipo zimene tiumangazi nzokhalitsa, osati za ife tokha tilipo lero, koma ana wathu na adzukulu athu kutsogoloko. Timange zinthu zolimba. Nchifukwa chake mfumu ena kuhoma ndinalili uko akuti, koma vimsewo zimene mukumanga chimchinchi chonchi, msewu chimchinchi chonchi. Tikufuna zinthu zokuti zizikhalalitsa. Chitukuko chimayambira ndi infrastructure. Ngati infrastructure ikhala m'malo mwake, zina zonsezo zizitsatira. Nchifukwa chake tikukhulupirira kuti inu, aa, inu anthu akuno ndinu anthu ozitsata, ndinu anthu amasiku ano achinyamata. Amachinyamatatu ndiye amene aluzitsata mtundu wonse, kotero kuti kukhala ndi running mate wachinyamata ndiye kuti tigwirizane na mnyamata wathuyu, mtsogoleri wa achinyamata tonse. Tsogolo tikufunali nla ifeyo, nla inuyo, mpaka natachilupanga mwadaladala. Mwadaladala kuti wana akamabadwa tiziwasungira Tsogolo Account. Akadzakwana zaka 18, ndiye kuti ndalama zija zachulukirana, chulukitsana zedi mpaka zakhala mamiliyoni. Tikhala ndi m'badwo wa anthu opata, anthu akuti umphawi wathana nawo. Tichita zimenezo chifukwa kuMalawi kuno tadala kwa basi. Tili ndi miyala ya mtengo wake, miyala yakuti so uchuluka kwake pa dziko lapansi sangayipeze ngati amene ayipezera ku Malawi. Zimenezo zitithandizira kuti tipushe, amayimba wina wophusha uja, tipushe chitukuko chathu chiyende mwamsanga. Lero tuli pano, tafika zolankhula za chinyamata. Ino amene muli agogo, mungotembenukira mtima kwina kwakeko nkuona kuti pano tikukamba za chinyamata zokhazokha, chifukwa na achinyamatawa ndi ine timagwirizana. Iwowo ali mtika mwenemwene. Wapampando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chapakati, Zebron Chilondola, a Dr Chakwera adzapambana pa chisankho cha pa 16 September. Bwana, wanthu adakalembetsa mmene muonera, anthu adakalembetsa. Ndiye kulembetsa kwawoko, inuyo mtima m'malo. Ine ndimadziwa zona kuti inu simutekeseka, simutekeseka chifukwa ndinu president amene mulandire chitonzo kwambiri, simukupsa mtima. Nchifukwa dziko la Malawi limakukondani. Anthu awa songalole kuti DPP ibwerenso mdziko muno. Imene ija basi idapita, chifukwa zoyankhula zawo sodasinthe, akadayankhulabe mpaka na pano kumanena wana onzawo, wana amene akugwira ntchito ku MBC, kuti wana inu, tikangowina ife tikuchotsani ntchito. Kodi amatero? Nkhanza sidzawathera. Odazoloweranso kumazunza ngakhale wa polisi, makadeti, kumanyoza ngakhale kwaomba makofi a polisi. Ife zimenezo sitichita. Pano apolisi wajaso ayambulandira chiopsezo kuti tikangobwera mboma, uje ndi uje, tikuchotsani ntchito. Kodi wanthu azangokhalira khumakhuma chifukwa tikuja kuno kuli DPP? DPP, bwana, idatha, sidzabweranso. Inu mupitiriza, koma kulembetsa, abale wanga, ndi nkhani ina, kuvota ndi nkhani ina. Tatiyeni tsiku ili, kuti anthu aja otsogolera oyipa aja osadzabwerenso, tikavotero Chakwera tonse, tikatuluke. Ogogo olankhula pano, ogogo olankhula pano, nali nawonso dzana pamaliro, odalankhulaso chimodzimodzi kuwauza anthu kuti pa 16 September pakafika, aliyense akatuluke. Ndiponso adabise, adanena kuti akavotere inuyo bwana. Natero ine kuti kuno simungachite kampeni, mwangobwera kuno kudzangowalimbikitsa anthu awa kuti tsiku ilo wakatuluke, koma kampeni simungachite kuno, mukachite madera ena. Bungwe loona za anthu aulumali la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA, lati atsogoleri a ndale omwe akuyima pa chisankho akuyenera kumafotokozera anthu zomwe adzachite akadzapambana, poonetsetsa kuti anthu aulumali akutenga nawo gawo mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Mkulu wa bungweli, a Simon Munde, ndiomwe anena izi pomwe andale ali pakalikiliki kukopa anthu kuti adzawavotere. Amunde akufotokoza. Tinene kumbali ya zipani zosiyanasiyana, kampeni ili mkati, ma candidates akuthamangathamanga. Tikudziwa kunali ma manifesto unveiling pompanopa, zipani zosiyanasiyana. Chokhumudwitsa chimakhala choti popanga unveil ma manifesto amenewo, pochita develop kwambiri, consultation ndi anthu olumala simachitika. Sikudabwa kuti tikaona ma manifesto, palibe chenicheni chimene tikukhutitsidwa nacho ngati ife anthu olumala pa nkhani ya ma manifesto amenewo. Ndi chifukwa chake tinabwera ndi disability manifesto, ndi cholinga choti zipani ndi ma candidates osiyanasiyana ayichite endorse manifesto imeneyi, kutanthauza kuti iwo akasankhidwa, kaya ngati ma MP, ma MP awo akachita carry agenda imeneyi, ka presidential candidate iyo ndi president akachita carry agenda imeneyi, ndi cholinga choti atumikire anthu olumala moyenerera, chifukwa manifesto, disability manifesto, yapangidwa Ndi aini ake anthu olumala, and timanena kuti musanene za anthu olumala kopanda aini ake anthu olumala. Nde ndi njira yokhayo imene tingatsimikizike kuti mukagwiradi ntchito yeniyeni yokomera munthu olumala. Makampeni akamachitika, chimodzi chimene sitikukhutitsidwa nacho ndi kusowa kwa interpretation ya sign language. I think sizikuchitika kwenikweni, tanthauza kuti anzathu amene ali ndi ulumali wakumva sakupindula nawo, sakumva bwinobwino. Mukudziwa, kampeni mukamapanga mumafuna kuti anthu ayimve, ndi cholinga choti akamakavota azikavota from an informed perspective. Padakali panopa sizikulongosoka zimene zizi. Ku nkhani ya macandidates amene ali ndi maulumali osiyanasiyana, ambiri mwa iwo ali pa ground ndithu, akuthamangathamanga uzigulitsa ndithu kwa anthu. Tingoapempha Amalawi kuti tiyeni tichere ndithu khutu kwa macandidates amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Tisaone ulumali wawo, tione kwambiri kuthekera kwawo, timve kwambiri mfundo zawo kuti adzachita chani atati asankhidwa. A Simon Munde, mkulu wa bungwe la FEDOMA. Oyimira chipani cha United Democratic Front, UDF, mdera lakumwera chakuzambwe mboma la Mangochi, a Shamiyu Asibu, ati derali likutsalira kwambiri pa nkhani ya chitukuko kamba ka misewu yonongeka. Asibu auza MBC kuti chichokere iye pa mpando atayimira deralo kwa zaka 5 ngati phungu wa nyumba ya malamulo, misewu adayisiya kuipala, zomwe zikubwezetsa mbuyo ntchito za malonda chifukwa cha vuto la mayendedwe. Francis Banda analankhula ndi Hasibu. Chimene ndakhonzera anthu kunoko ku Mangochi South West ndichonena kuti tikufuna zitukuko zimene zimachitika nthawi ya Asibu zibwererenso, zimene zayima pa nthawi imene Asibu sanali pa mpandoyi. Mwachitsanzo, nthawi imene anali pa mpando Asibu, misewu imapalidwa. Msewu wakumangochi umene mwayenda inu kubwera kuno kwa Katema umene uja umapalidwa mpaka na kuchilipa every year, grader imapanga. Koma kungochoka Asibu, msewu umene unasiya kutani? Kupalidwa. Komanso mmadziwa munthu kuti apange za chitukuko ayenera kukhala ndi ukhondo, ucheni, umoyo wa thanzi. Tsopano umoyo wa thanzi timaupeza kuchipatala. Nthawi ya Asibu kuchipatala kunali ambulance ya full time, komanso Asibu yonso amakhala ndi magalimoto kuti ambulance ya boma ikaonongeka anthu aja amatha kunyamulidwa kupita kuchipatala mwaulere, monga mmene zimakhalira zipatala zambiri mukudziwira. Koma lero lino anthu akudera kuno akuvutika kwambiri kungopita kuchipatala. Mungodziwa kuti akulamulidwa 100,000 kupita kuti? Kupita kuchipatala, zomwe nthawi ya Asibu zonsezi sizimachitika. Izi ndi umboni woti kuli mavuto akulu. Komanso ifeyo kunoko ku Mangochi South West ndi alimi, timafuna kuti road network yathu ya m'midzimu ikhale misewu yomalambula. Koma Asibu chichokereni, misewu inasiya kutani? Kulambulidwa, kusonyeza kuti aziphungu amene alowa pakatipa alephera kwambiri. Ndi zimene zikupereka umboni kuti ndikofunikira Asibu abwerere ku parliament kuti zabwino zimenezo anthu apitilire kuziona. Yemwe akuyimira pa mpando wa khansala mdera la Kapolo boma la Karonga pansi pa chipani cha People's, PP, a Mary Jappie Mwafulirwa alimbikitsa amayi onse amene akutenga nawo gawo pa chisankho kuti zonena za anthu zisabweze m'mbuyo. Mary Jappie Mwafulirwa akulongosola zambiri kwa Blessings Mtika. Ifeyo mavuto amene timakumana nawo mizi ndi ambiri. Tikamapita ku kampeni, amuna amene tinayima nawo amatipondereza, amati tikupanga di kampeni, awo ndi akazi, angapange chani? Mutisankhe ife poti ife ndife amuna, ife timalowa paliponse, ife tili ndi chitukuko, ife amuna paliponse tikhoza kutani, kugwira. Koma mkazi uyuyu ntchito zake nzophika. Komanso akazi awawa mukasankha, ntchito zawo za mauhule, samayendera za chipani, samayendera za chitukuko, koma amapanga chani? Za uhule. Nde zimenezo ineyo ndikulimbisa anzanga, azimayi anzanga asamaopetu, azimayi anzanga apite kutsogolo, asatifoose amuna. Ineyo ndili ndi confidence yoti anzanga abwere akandiona ineyo, nawonso apite chitsogolo, asabwerere mbuyo. Kumbukirani kuti tikupatsani nkhani za chisankho kuchokera kuno ku MBC. Kupitira ndi programu yathu, chipani cha Malawi Congress, MCP, chati ndi chokonzeka kupeza mipando yosapekera 5 m'boma la Mangochi pa chisankho chikudzachi. Wapampando wa chipanichi m'bomali, a Dean Imani, lomwe anena izi polankhula ndi MBC pambuyo pa msonkhano okumana ndi anthu ammakomiti amderali. A Imani ati pali chiyembekezo chonse choti madera asanuwa oyimira chipanichi sangalephere pa chisankhochi ndipo ati pali mpikisano waukulu m'madera amenewa. Francis Banda analankhula ndi a Imani. Ma constituency onse alipo 13, ndiye mmene ndayendera ma constituency wa, pali ma constituency 5 amene ndikulimba mtima kuti ma constituency amenewa tikupambana. Ndiye pa 16 September ife tikufuna kuvotera Chakwera kuti apitirize zitukuko zimene akupanga. Kuchokanso pamenepo, ma MP 5 amenewa ndipereka ndithu kuti aChakwera akagwire nawo ntchito ku parliament. Ma MP enawo akhala ali kuti? Osampatsa onse bwanji Chakwera? Ah, zandale zimakhala zogawana, zipani zipo zambiri, ndiye kwinako tikuona kuti ifeyo mphamvu zathu zikuoneka kuti nzocheperako, ndiye tiyeneka tasiyirenso azipani zina kuti nawonso atenge mbali inayo. Yemwe akuyimira ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo ku dera la Dedza Boma mchipani cha MCP, a Gerald Kampanikiza, apempha anthu kuti adzawavotere pa mpandowu pa chisankho chikudzachi. Iwo ayankhula izi pa msonkhano omwe anali nawo pa bwalo la zamasewero la Bembeke Demonstration mbomali. A Gerald Kampanikiza akulongosola zambiri kwa McDonald Makwangwala. Ndi kudzasakatula manifesto ya MCP komanso kudzatsegulira kampeni yathu kuno ku Dedza Boma constituency. Ine ngati shadow MP wa Dedza Boma constituency ndinabwera ndi azinzanga makhansala, Ganizani Phiri wa Umbwi komanso Charles Mtambalika wa Bembeke, komanso tinali ndi Honorable Mulomba olemekezekanso amene tinali nawo ena ndi Kevin Mpekasambo amene anali guest of honor. Ifetu uthenga wathu ndakuti tiyeni tikavote pa 16 September, tikavotere aChakwera, tikavotere ma MP awo, tikavotere makhansala awo kuti apitirize kutumikira dziko lino. Kofunika motani kuvotera makandidate a MCP? Makandidate a MCP kufunika kwake nkwakuti kunoko timakhala ngati kuti mwina mwake tavala suti. President akakhale wa MCP, MP wa MCP, kansala wa MCP, kuti tizikavana chilankhulo kafika nthawi yotumikira dera lino. Ndi zinthu zimene mufuna mwina mudzaonetsetsa kuti zasintha mutapeza chipambano pa 16 September? Kuli mavuto ambiri amene anthu akukumana nawo kunoko, monga kumbali ya zaumoyo, makliniki ali patali patali, maphunziro amene kuli madera ena anthu achita kuyenda mwina mwake 5 kilometers kukafika ku sukulu, tukamba za junior primary school. Tikufunitsitsa kuti anthu aphunzire moyenerera, achinyamata akhale modzidalira, apange mabizinesi, alimi tiwatukule, achite ulimi wawo, koma zonsezinso kuti zikatheke anthu aziyenda m'misewu yabwino. Alex Malata, omwe akuyima pawokha ngati kansala mdera la Mauzi lakumpoto chakummawa kwa boma la Phalombe, ati adzagwira ntchito ndi chipani chomwe chingadzapambane pa chisankho cha pa 16 September. Amalata auza MBC kuti khumbo lawo nkuona dera la Mauzi komwe iwo akuyimira litatukuka, zomwe ati zingatheke ngati akugwira ntchito ndi chipani cholamula. Alex Malata akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Thumbiko Nyilongo. Tikufuna kupikisana nawo pa masankho amenewa chifukwa cha nkhani ya chitukuko chakudera ngati dera lathu la Mauzi Migowi Zone. Tili ndi ma polling centers okwana 15, komanso tili ndi mafumu, magrupu, kumene kuli mizi yambiri, kumene kukuonekera kuti mizina yambiri madzi abwino akumwa kulibe, misewu, mabridge madera ena amene ndikuchokera, kumenenso ndikukhala, mabridge kulibe, misewu ndiyonongeka. Misewu ndithu ikufunika ndithu itasamalidwa, itakonzedwa. Apo Kachitsa, omwe akuyima pawokha ngati phungu wa dera la Blantyre City Chichiri Misesa, ati vuto lalikulu lomwe akukumana nawo munyengo yokopa anthu ndi khumbo la ovota kulandira ndalama kwa opikisana. Akachitsa amalankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa ku Soche Kwale. Iwo afotokozera MBC kuti ambiri mwa anthu omwe akumabwera kuzamva mfundo akumapempha kangachepe zomwe ndi zosemphana ndi malamulo achisankho. Akufotokoza. Ndinganene kuti pakali pano pa kampeni yathu ikuyenda bwino kwambiri chifukwa chokuti chiyambireni sitidakumane ndi chovuta chenicheni chimene tinganene kuti ichi chinali vuto mu njira yathu ndithutu. Ndiye tikhoza kunena kuti chachikulu kampeni yathu ikuyenda bwino. Vuto limene tikumana nalo lalikulu loti mwina kwathu kuno ndale zinakhala ngati zinawonongeka chifukwa chonena kuti anthu anazolowera ma handouts. Anthu anazolowera kuti munthu ukafika pamalo, ndekuti ngati ukufuna kuwayimirira, ndekuti wabwera ndi thandizo losiyanasiyana limene uzapasa. Ndikukhulupirira kuti ndi mchitidwe oyipa umene unakhala mdziko mwathu muno, onena kuti anthu amayembekezera kuti azisemphanitsa voti yawo ndi kenaka kangachepe kochokera mthumba mwa amene akufuna maudindo osiyanasiyana. Said Lwanja, omwe akuyima paokha pa mpando wa ukhansala ku wadi ya Lufita ku dera la Chitipa Chendo mbomali, ati mavuto omwe anthu akuderali akumana nawo tsopano atha ngati angazawasankhe pa chisankho chomwe chichitike mwezi wamawa pa 16 September. Nde ineyo ndimaona ngati kuti mmene ndayimira pa zaka 6 izi, ndikuona ngati kuti zomwe ndimafuna apangira anthu zija sindinakwanise. Nde apapa ndikubwera pa CDF mmene izibwerera pa council, zandipasa mangolomera kuti anthu anga ndikathandiza kwambiri malingana ndi ndondomeko yomwe izikayendesedwa ya CDF. Malingana kumbuyo kuja, mukudziwa amalamula ndi pa MP, ife sitinalibe gawo lililonse, ndi panali povuta kuti tipange chitukuko. Koma panopa kansala akhaladi wa chitukuko malingana ndi CDF mmene anagamulira akhoti kuti izigwiritsidwa pa council ndi makuyizera mmayi. Chinthu chomwe chimandipweteka kwambiri kudera kwanga nchokuti zinthu zambiri ndi zosalira kwambiri. Tikanena ku nkhani ya maphunziro, ana amakhala mmakilasi oti sioyenera kuti aziphunziriramo yayi, ndi zimenezo zimandipweteka kwambiri. Komanso nkhani ya zachipatalazi nakunso anthu akuvutika kwambiri, ndi malo oti anthu amayenda mitunda yayitali, koma ndimaona kuti kuli kuthekera kuti CDF isintha malowa. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mapeto pa nkhani zachisankho lero. Kufikiranso mawa pomwe tizabwere ndi nkhani zina zachisankho, munali ndine Smart Chalika ndi mzangayi Savita Wilima. Makoma nonse.